Sarsarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtala kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayuan na pauluan. Ni Juan, dagiti nalaing a karpentero kan ti pintor. Idi una na apanawan. Adda pagarian nga idadaulwan ti maysa a reyna ani Reyna Ana. Napasamak tinakaro agubad. Kinamkam na dagiti sumagmamano a lugar iti aglawlaw asaan asakop ti pagarian na. Ngem adadakkel a parikot na. Takalpasan tinasao agubat nadadael ti palasyo. Inwaragawag na ano asino man tinalaing amang tarimaan iti palasyo, matangdanan iti diamante ken balitok. Iti maysa nga aldaw ken Anya tayo raramidam ditoy? Maysa ka nalaing nga karpentero. Himayak, takayat ko kasarita ni Reyna Ana. Mamadiak asyak ti kasapulan na. Tapno matarimaan ti palasyo. Nalaing ha? Gatsi ka. Asino ka mat? Di na kama mo? No talaga nalaing ka. Rumbang lang ang amunak. Kasyak ti kalaingan na pintor itintero alubong. Kasta ka di. No talaga analaing kaapintor, apay nga ita ka lang nga makita. Adun dagiti aramid ko ababalay. Pasderk ken istruktura. Ngem apay asaan ka nakit kita? Saan ka di? Ano adda matartarimaan na pasderk? Rumbang adda ka matijay? Tanalaing kakit nga rod apintor? Kasla karkaritom ti kabaila ka. Di mo kadiyam mo, ada giti mabigbig-big nga istruktura. Kutsak tinang pintor kada kita. Ket talaga maipanakal ti kinapintas da. da kayo kadi timang tarimaan iti palasyo. Wen, napatagare na. Siya, ti kalaingan na pintor. Ken siyak mat ti kalaingan a karpintero. No kasta, agpada kayo analaing. Da kayo talaga ti kasapulak. Umay kayo. Kitaan nyo tinadadael a palasyo. Kat ibagak, no anya ti kayat ko a mapasama. Juan, anak ko, iti kanito nga itad tayo na iti alugar ka ni Reyna Ana. Awanan ti pagyanan tayo. Taimbaga namot asaan tayo na mabalin pa iti agnaed ditoy. Itulok tayo kadilatan na mapasamak da ita, nanang. Ngamawan maaramidan tayo. Taysuda tinangabak iti gubat. Sa dino nga rodon ti pagnaedan tayo, no papanawon da tayon ditoy. Di tayo mo't mabalinan ti agtalinaed dito'y pagarian ni Reyna Ana. Sabali ti pagarian a makinsakop kada tayo. Iso a pumanaw tayon. Bayam, nanang. Amok nga da pamuspusan, tapno saan tayo ang mapapanaw ditoy. Dayta ti kayat ko ken ka, anak ko. Tanapnuan kalata itinamnama. Naipkat gaya man tinaypaskila waragawag taray na. Juan, Belen, naimbaga bigat mo. kastamad kan ka, Juan. Naikat mo't gaya man ti waragawag taray na. Asigod ang naipaskil iti daytoy apuon ti kayo. Saan mo ka di pa'y anadamag? Adda nagpresenta kin ni Reyna Ana amang tarimaan iti palasyo. Adda gaya man. Duada, karpintero ken pintor. Sayang, naunaan da kon. Si kamot, agpakpakatawa kamot, Juan. Palasyo di tarimaanan da. Saan laang nga ordinaryo abalay? Pampanunutok tagpresentar ka ni Reyna Ana. Nauna anak iti bahin. Tawan mo't namin ti maipanakal ko nga inadal ko. Baybay amon, tasigon iti damag ko.
Nalalaing kano dagiti nagpresenta a karpintero kan pintor. Kan nagpresenta ka, anya kumangay ti mabalin mo nga aramidan, Juan. Nalakalang ti paparamid ni Reyna Ana. Kabalak nga aramidan dayta. Aramidak ti palasyo, sigun iti kayat na. Saan ka ngagtalag unay ti kabalam? Mabalin ka di, bay anak nga agplano. Saan ka akasapulan? Apaya saan? Rumba nga kadwanak iti panagplano. Tadag iti aramidam. Kasapulan nga mayan natop iti panagpintor ko. Surutam ti inaramid ko. Dayta lang ti kasapulan. Saan ka basta sumurot kin ka? Aniya? Sana nga manugot iti planom. Uray pa'y kasano ti kalaing mo a karpintero. Nakaluto akon, Juan. Mabalintan ti mangan. Kalpasan na, mapankan iti trabaho. Nana, ti Reyna kanda giti soldado na. Adan sa napatag nga ibagada. Sige, tamapan ko ida sa batan. Naimbag abigat yo, napatag aray na ana. Kastamot kan ka. Imayak, tapno personal nga ibagak, anas ka na pumanaw kayon ditoy. Bagaam dagiti kakadwam nga agnanaod ditoy. Amok nga ado kayo, ngamnasken a pumanaw kayon. Mabalin ka di nga ikanda kami pa'y itinananay a panawon. Tapno makabirok kami iti pagakaran mi. Umdasen ti impay ko kada kayo apawayway. Nadagsan daytoy a desisyon nga aramidag. Ngamnasken a pumanaw kayon. Dito'y abanda ti una at tarimaanen. Anya ti plano? Oh, apay nga da ka manan dito'y. Mabalin ka di abay anak lang agplano. Saan mo't amabalin nga awanak kadag iti planom? Agaramid kay ti bukod mo a plano. Anya? Saan narumbang nga kadwata? Dahita ti tandaanam, nalaing a pintor. Kasaritak ti Reyna. Kit ibagak kinkwa na ti kastangar aramidam kanyak. Pinaayaban ka, pintor. Tada kayat ko nga ibagakan ka. Adamot kayat kung ay bagakin ka napatag arena. Nadlaw ko, adimot laangan marugyan ti ipapaaramid ko dito'y palasyo. Mas daawak, tadwa kayo kan di karpintero amang tarimaan. Ngem aging gaita, awan pa'y ti makitak a progreso iti trabaho yo. Awan kanyak ti parikot napatag arena. Ti parikot, ket dayta karpintero ng nalayo. Kaya't na, iso lang ti masurot. Saan na ngay ramraman ka dagiti plano na? Anya, Nalaing ka no ngamin. Ngam saan na nga mo ang nalalaingak? nagtalekak kada kayo adwa. Gaputag pada kayo analaing. Ngem awan met ti matrab-trabahwan nyo. Hoh, anya ti aramidek itan. Ikatindakan, karpintero. Siyak langan titangdanan ti Reyna. Amang lipas iti palasyo. Sumrag ka ka din iti trabaho, Juan. Saan, Nanang? Mapanak iti palasyo, ket padasag akasarita ti Reyna. Anya ti ibagam ka ni Reyna Ana. Makipakpakasi ak. Asaan da tayo papanawon ditoy? Saysayangam laeng ti oras ken panawon mo, anak ko. Agpresenta ak asyak timang tarimaan iti palasyo. Kasukat da iti lugar apag nanaidan tayo, Nanang. Anya? Ikatan yun day jagin lalay nga pintor, Reyna Ana. Saan ko akasapulan ti kastatao? Kunak man no agtinulong kayo. Tapno malpas ti palasyo. Agin lalayng mat. Nakuna na di na kaya't asurutan ti planok. Kat agaramid iti bukod na plano. Agasam nga day ta kinapangas na. Anya,
Nabayag ko kuman anarugyan ti palasyo, no saan aga po iti daidya a pintor. Inaldaw bambantayan nak. Kada plano, kontrayan na. Kasano nga ro damalpas ti palasyo, no kasta kayo mat. At bisita yaw, dapat aray na. Mabit laeng. At dapay kasarsaritak. Pagurayam dayta a bisita. Asino ka, kan anya ti masapul mo. Siyak ni Juan, napatag-aray na. May saka na mga karpentero. Kaya't kumatag presinta. Amok akabailak atarimaanan tinapirdi a palasyo. Nagturad kan nga umay agpresentar. Nagadal ka kadi. Adda kadi medalyam a maipakitam a pamaneknek iti kinasirib mo iti panagkarpintero. Saan ka nagadal, napatag-aray na. Awan mo ti medalya wano tropeyo. Ngam ada na isang sangayan nakabailak. Jak ammo no agtalekakken ka. Saan tupay anabailan anatarimaan dyan nalaing a karpentero kan pintor ti ipapaaramid ko? Si kantukit din? Napatag-aray na. Biyag ko ti kasukat, no jak matarimaan ti palasyo. Anya? Ngam no matarimaan ko ti palasyo. Pangasiyo. Saan nyo kumanagamgamon ti lugar a pagnanaidan mi? Nagturad kan nga agsao iti kasta, Juan? Agam sige. Ikan ka iti gundaway amang paneknek iti kabailam. Masken nga ayabak amin na lalaki dito lugar tayo. Taapay, anya ti aramiden nyo? Tarimaanan mi ti palasyo. Anya? Nasken na matarimaan mi. Tapno saan da tayo napapanahon pa dito iti reyna. Ha? Sana nagbaligi ti karpintero ken pintor. Isong inikkanak iti gundaway ko ni Reyna Ana. No kasta, mapan ko pa kaamuan dagiti lalaki. Tapno pagsasaritaan nyo ti rumbang nga aramiden nyo. Madanaganak, saan akas ka rin na dahito nga inaramid mo, Juan? Impustam ti biyag mo. Kasano no saan nyo amatarimaan ti palasyo? Patayon dakan, kasta ka di. Kasta tinagkinaawatan mi iti Reyna, nanang. Anya, Juan, anak ko. Nanang, agtalik ka kumay ti kabailak. Ado dagiti lalaki akalugaran tayo. Si dadaan da amang tulong kanya. Kaano lang idirinog yan dahuan at tinarimaan di palasyo. Ngam kitaan nyo, nagudwadan. Maragsakan ak, Belen. Mamati ka saan dapat ayan ni Juan. Tamalpas na ita palasyo iti kabitan na panawan. Kat kukwa tayon da iti alukar. Saan da tayon apapanawon ditoy? O sige nanang, pag tinulungan ta nga ilutuan dahuan, tapno da pamigsadang agtrabaho. Wen, Belen. Nasken anasustansya dagiti isagana ta akanunda. Sige, trabaho kita. Nakaskas daaw. Nagbiit anatariman ti palasyo. Sino kada kayo dito iti nangidaulo iti pan nakatarimaan ti palasyo? Siya, gaya mga karpintero. Sika. Apa yan, nasdaw ka? Sa dino tinagadalam? Di mo kumandamagan da ita. Ta sa anak ka nakaadan. Ngam amo. Sa anak lang agpatinggay ti sao. No di kat ad-adday ta aramid. Kas makita yumat, natarimaanan, kan nagpintas to'y palasyo. Kat utang ko kan ni Juan ti amin. Iso apalakpakan tayo ni Juan. Kat kas karik kan kuana. Saan kayon apapanawan iti lugaryo? Agnaad kayo, agengga iti kay kayatyo.
Nagbaligi ka! Baligi tayo amin daytoy, Belen. Impaneknek ni Juan, asaan laeng agpatingga daytoy iti sao, no diket aramid ti pakakitaan. Isu ababaan kan kuana, pimbintas ti palasyo. Isu asaanen a pinapanaw ti reyna dagitoy iti lugar apag nanaedanda, kaskid daw ni Juan. Natangdanan nga rod ni Juan iti diamante ken balitok kas inkari ti reyna. Buwaydo obing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.